Nah, ini dia gulai bawal tawar, teman-teman. Gulai bawal tawar pedas. Itu dia pas gelega. Sayur bawal tawar. Sekarang pas lagi geleganya dia. Kita lihat. Ya, ini dia teman-teman, masakan yang sederhana dari Koki Bewok. Tetapi mengasihkan ikan bawal ikan tawar. Ya, di sayur pedas, cabai merah, dan bumbu-bumbu yang lain. Ya, kalau ada yang mau tanya menunya boleh lewat komen ya. Diterima dengan baik hati. Oke teman-teman, begini dulu dari Koki Bewok yang mengasihi Anda semuanya, ikan bawal tawar. Terima kasih, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Terima kasih dari Koki Bewok.